Чаккхенга бирзи-кх шахьру Рамадан бутт. Дала шен лайна гечдеш, Делан дуьхьа марха а кхобуш, шен мацалла хьагалла ловш бутт. Тахана суна сайн цӀеначу даггара, сайна безачаьрга, сайн гергарчаьрга, сан деган уллерчаьрга ала луур дара: Везачу Дала марханаш къобалдойла шун. АллахӀа вай мел лайна хало меле язъеш, хьогаллин сатохарна дика ца эшош, мацаллин сатохарна беркат ца эшош, Делан диканех сатийсарна вай ийман чӀагӀдеш, дуьне-эхарт нуьре деш, маьхьшар арахь паргӀато еш, мизан терза муьтӀахь деш, ялсаманехь вай хӀусам еш, Дала къобалдойла массо а бусалбанийн марханаш, лайна хало меле язйойла АллахӀ Дала. Юха шаренга дохийла вай. ومضى الرفاق وخلفوا من بعدهم ألم يمزق مهجتي.